Pamiarsa, pinaka utsaha antuk nglimbakang sektor usaha, sapisanan nambakin panglalah pandemi COVID-19 yening lanturang galah, pelaku usaha kecil kaaptiang sida nangiang selah pasar ring dura wewidanganipun. Pangupaya puniki taler kamargiang maprakanti sareng BUMDes. Bupati Tabanan I Putu Eka Wiryastuti maosang kasus COVID-19 nenten wantah mawasana ring widang perekonomian ring Tabanan, wiadin krama Balike manten, nanging pandemi COVID-19 taler sampun mawasana ring krisis mental majeng krama. Punika mawinan, sinarengan samian angga dahat kabuatang antuk mautsaha nambakin panglalah COVID-19 sane durung kauningin galah matilarnyane. Prade masan pandemi puniki kantun sue, janten nenten wantah mawasana majeng para angga UMKM, nanging taler ring ketahanan pangan Tabanan. Inovasi kabuatang pisan antuk ngwantu perekonomian krama, silih tunggilnyane maprakanti pantaraning UMKM miwah BUMDes, wiadin Perusahaan Daerah Dharma Santika, PDDS. Antuk nureksain indik napi manten sane sida kalimbakang, mangda UMKM kantun rajeg maproduksi. Silih tunggilnyane sane sida kalaksanayang nguratiang potensi pasar sane wenten ring dura Tabanan, antuk kawentenan potensi pertanian Tabanan pinaka penghasil produksi pertanian sakadi baas, janganan miwah woh-wohan. Panglimbakan potensi inucap taler patut kasokong antuk pawangunan infrastruktur. Sajeroning utsaha nyaga ketahanan pangan, pamrintah kaaptiang setata rajeg nglimbakang sektor pertanian ring Tabanan malarapan pawangunan sane terintegrasi, ngawit saking produksi, distribusi, ngantos pasca panen utawi pemasaran. Pawangunan terintegrasi ring sektor pertanian puniki taler sapisanan pinaka pamargi antuk pikobet alih fungsi lahan sangkaning petani sampun marasa mamocol. Manik Bisnis Bali nguningayang.